Every family. Pamapezeka chitsiru kena kake kama kakucheza mopusa ndaka zako. Kama kakucheza ndaka zako in life, in every family. In life meti makhalia ifeyo. Pama kaka chitsiru kena kake iweyo yes, iyo sana sazika akaza kuti baby good night. Iyo jama kado wa mbakali kutumiza. Usana pereke good morning kwa kaza yako kwa chibwezika. Good night ujo kama bange jama kazo tayari. Wadusa mukale. Wapanga mukale ko yambirira. Ndeyeyo ama komesera. Iyo sana nene baby iyo jama bwera. Sweetheart. Good night. Ndipo ine ndikuze in every family, in every chibwezi imene machitika. Pama kaka chitsiru kamene gogo. Nde ndikuze inuyo musakhale. Chimene machitika ino mukhoza kulesa. Yes. Inuyo mukhoza kulesa kuti mwina manzi imene ndikulankhwa zinzaboza. Koma ine zimene ndikulankhwa zindizolondola. Mwamva? Pamakhala kandi family opemphera kwambiri, pamakhala kachitsiru kena kake kamene kamabwera nditi ma comment take kwa akazi ako tokhanga titopemphera koma kali kamfiti kali koko amapezeka opereka ma face mene paja umwe apasa akazi ako achilimbikiso lemba la tsiku la lero kama kaka upere cholinga akazi ako kaza kuti khete kama mzoreka panga uchitsiru ndi akazi ako za usiru mwamva iwo sana pezeka kuti upeza usiku ja at the verse of the day apereka verse of the day kwa ndani kwa akazi ako iweyo nthawi imene yoyo mwina mwake ndi akazi ako simnapemphere iye wabwera kale ndemene kuti namakhala chili busy chikwa chisakaza kwacha musazerekeze kukhala moyo wa munthu kumapanga zimenezo ndipo musazerekeze pakakhala ngati mwina ulo kuntchito kamwina mwake akazi ako amalephera kupeza kukhoza masamu kamene kutani kama khala kamene kama kakubwera kama kangati kakuthandiza kama panga zanzeru kamunthu kamene gogo umve kama panga zanzeru kamunthu kamene gogo munjira yonse ndikanzeru koma uchitsiru wake amakhala kuti akufuna china chake mwandani mwakazi ako yes and the most stress amathu apanga zimene zozona kuti amafuna kuti mujene munthu uja mwinake uja asazindikire kuti akupanga uchitsiru umene uja so please in life musazakhale munthu amene yoona kuti ozembera tisazakhale ozemberayo. No. Musazakhale ka munthu kamene kajako. Mukhoza kha munthu ozemberedwa. Koma sino peperera. Si wake limodzi mudzamugwira. Faka chitsiru kamene gogo simungakapewe. Chomutani muzipanga zabwino mutani. Kankazi wanu mumagwira. Kama pezekabe. Kama khoza kha ka schoolmate. Kama khoza kha ka workmate. Kama khoza kha kanthu kovuta kuti kankakuchalichi. Ukuti waganizire kwambiri. Ufuna safuni. Ndikama koyamba ndithu kupanga zinthu zina zimene iwe suba. Yes, even if you support your wife financially. If you support your wife in whatever way. If I want or not. Kamene gogo kama pesa ro support akazi ako ndalama yake wasegula business. Kama pesa yake kupita ku business kuti konko. Kumaja nao kakuja nao so timajenje akazi ako nomwetisha. Even if you are kani munthu okhulupirika pa family yanu. Right? Pakati pa uwiri wanu. Even utakhaudi iwe ndiwo munthu otani. Kama munthu kamene koko amapezeka kali pompobe. Kama kaka satana akena kena kuti nkovuta kuti ukamvesese kuti kamene kodi kamene kakoni. Koma sona ungathani nako bwanji. Chikulu njono kuti ngona kuti azimayiwa ndamene mwina angatithandize kuthana nako. Chifukwa mutati muvesese mende unenera mungena kuti uthaonera wasegulira shop, wasegulira kachano, wagulira galimoto. Kamene koko kamatha kubwera ngati mwina make ndi kamakaniko. Ndikusani kama tabwera ngati kakuzakonza galimoto kakukujera sonkazi maybe you want to maybe you have mufuna mpango kwati akaza kwa mata ukalimba ntchito amene kajayo ngati ka photographer bwera nanga ngati ka cameraman mazazi zimuka mocheda kuti ajana bwera pa camera ajatu nkhani ndionera kuti chani ajana bwera pa camera aja nkhani yake tusina nkhani yake ndiziti ndi izi zimakhazo kumudisa sunga zizembe komano ukachikuta chikulu ngona kuti azimayiwa ndamene ngatithandizire kuti kamunthu kamene kaka honest ngati pakufunika kamene kasika zimetunenazo andi mabanja akhoza olimba kaka zimetunenazo chifanira kuti utakhala iwo ndi ndalama kandi osauka kama bwera bikumpha iwo omwe uja ukhali ndi ndalama kama bwera mopasabe maitia so pepera komanso lenene chilungamo amwe palibe mamuna amene amakhala 100%. So chifukwa chaka munthu akaka kama pezeka atenga ma chances chifukwa zimene zichama samene acha kama pezeka tukaulowera pati amuna ngaja tusama panga that's what we are saying. Obviously iweyo you are busy kuvepi kugwira ntchito kuti iwe usapange support ndani mkazi wakochi iko kama bwera kuti ife ndeti makhanda izo ndafika pa 10 iwe ntamene ukupanga za ntchito kuchidwe cholinga lapezeka weakness kena kake mwandani basi takangobwera maja kamozi
wakupeza chani Waroba. ndere kama munthu amene kamafuna kazi kangati iwo kanzeru kakubwera kumaza panga zaziti ndema mapeza lume kuzizi mngoti zinthu zezikuchitika akazi ako achapeza kuti angochitidwa zinthu ngati zimene zichazo Ifa amaweluka mwachangu kuchito kwa. zovuta ndi zovuta uzimvesa